Sanīdha duppālidonāci. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā Rājagahaṃ viharati Gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhaṇā mahārakkhaṇā bhadrā ca honti, seyyathīdaṃ: Sātāgiro ca Hemavanto ca Puṇṇo ca Kuṭeyo ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi. Sātāgiriṃ ca Hemavante ca Puṇṇake ca Kuṭeye ca, imaṃ rakkhaṃ vidhātu mā maṃ koci kiñci vigatesi. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā jāgantaṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā bhadrā ca honti, seyyathīdaṃ: Kālo ca Upakālo ca Bhīmo ca Bhīmaseno ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi. Kāliṃ ca Upakāliṃ ca Bhīme ca Bhīmasene ca, imaṃ rakkhaṃ vidhātu mā maṃ koci kiñci vigatesi. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā jāgantaṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā bhadrā ca honti, seyyathīdaṃ: Hariyo ca Harahariyo ca Pāpo ca Bhikelo ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi. Hariye ca Harahariye ca Pāpe ca Bhikele ca, imaṃ rakkhaṃ vidhātu mā maṃ koci kiñci vigatesi. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā jāgantaṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā bhadrā ca honti, seyyathīdaṃ: Saṅgho ca Saṅgulimālo ca Susūro ca Uggatejo ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi. Saṅghe ca Saṅgulimāle ca Susūre ca Uggateje ca, imaṃ rakkhaṃ vidhātu mā maṃ koci kiñci vigatesi. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā jāgantaṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā bhadrā ca honti, seyyathīdaṃ: Dhataraṭṭho ca Dhataraṭṭho ca Seṭṭho ca Kāmaseṭṭho ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi. Dhataraṭṭhe ca Dhataraṭṭhe ca Seṭṭhe ca Kamālaseṭṭhe ca, imaṃ rakkhaṃ vidhātu mā maṃ koci kiñci Manusso vā amanusso vā, kiñcicaraṃ vā dhīraṃ vā nisinnaṃ vā nimaṇṇaṃ vā suttaṃ vā assakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthaṃ taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamā rakkhā adhipatyo ca hoti, tesaṃ ṭhitā cattāro suriyo ca indo ca brahmā ca. Ete cattāro rakkhamā rakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamhaṃ vandāmi cande ca suriye ca inde ca brahme ca imaṃ rakkhaṃ vidhanta vidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihaṭṭesi, manusso vā amanusso vā, kiñcicaraṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nimaṇṇaṃ vā suttaṃ vā assakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthaṃ taṃ taṃ rakkhantu devatā. Sadisābalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sadisā သုတ်ပါဠိတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbaṇṇe. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamā rakkhā adhipatyo ca hoti, tesaṃ ṭhitā sattā khiyyo ca hemavanto ca puṇṇo ca kuṭeyo ca. Ete cattāro rakkhamā rakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamhaṃ vandāmi satthā ca hemavante ca puṇṇake ca kuṭeye ca. Imaṃ rakkhaṃ vidhantu mā maṃ koci kiñci vihaṭṭhesi, manusso vā amanusso vā, kiñcicaraṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nimaṇṇaṃ vā suttaṃ vā assakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthaṃ taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamā rakkhā adhipatyo ca hoti, tesaṃ ṭhitā kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca. Ete cattāro rakkhamā rakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamhaṃ vandāmi kāle ca upakāle ca bhīme ca bhīmasene ca. Imaṃ rakkhaṃ vidhantu mā maṃ koci kiñci vihaṭṭhesi, manusso vā amanusso vā, kiñcicaraṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nimaṇṇaṃ vā suttaṃ vā assakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthaṃ taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamā rakkhā adhipatyo ca hoti, tesaṃ ṭhitā hariyo ca harahariyo ca pāpo ca bhikelo ca. Ete cattāro rakkhamā rakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamhaṃ vandāmi hariye ca harahariye ca pāpe ca bhikele ca. Imaṃ rakkhaṃ vidhantu mā maṃ koci kiñci vihaṭṭhesi, manusso vā amanusso vā, kiñcicaraṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nimaṇṇaṃ vā suttaṃ vā assakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthaṃ taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamā rakkhā adhipatyo ca hoti, tesaṃ ṭhitā saṅgho ca saṅguḷīlo ca susuḷo ca uggatejo ca. Ete cattāro rakkhamā rakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamhaṃ vandāmi saṅghe. Upaṭisaṅkhātamāgaccha tathūpamaṃ Aṅgulimālassa tutturissa ugghatissinnassa imaṃ rakkhantaṃ viṭuṭumānā. Koci kiñci viharati manusso vā amanusso vā kesaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinno vā nibbinno vā suttaṃ vā cāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthattaṃ rakkhantu devatā. Hetumasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhāmārakkha adhipatyo cāvatiṃsayā ṭhitā dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kāmaseṭṭho ca ete cattāro rakkhāmārakkha. Buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vadāmi tathāgateñca tathāgateñca seṭṭeñca kamalaseṭṭeñca imaṃ rakkhaṃ vidatthantu bhamahaṃ. Koci kiñci viharati manusso vā amanusso vā kesaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinno vā nibbinno vā suttaṃ vā cāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthattaṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhāmārakkha adhipatyo cāvatiṃsayā ṭhitā cattāro suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro rakkhāmārakkha. Buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vadāmi candeñca suriyeñca indeñca brahmeñca imaṃ rakkhaṃ vidatthaṃ vidatthantu mamaṃ. Koci kiñci viharati manusso vā amanusso vā kesaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinno vā nibbinno vā suttaṃ vā cāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthattaṃ rakkhantu devatā. Chattisābālasuttaṃ niṭṭhitaṃ.